And now we have a report by our reporter Kun Vichitra Dwangdi about lives at the conflict border. This is another day in the life of the refugee, being separated from their homes and sometimes their family, wondering every day when they could return home to a normal life once again. There are well over 40,000 people that are misplaced from their homes, many of which are placed into refugee camps using schools, classrooms, and dormitories as their shelters temporarily. Due to the recent attack, there are now 35 refugee camps total, 27 in Surin and 8 in Buriram province. Most of the people who fled from the border are children, elderly, and women. There was even a month-old baby at the camp, whose parents had disappeared after the birth. One camp even had a foreign baby, whose foreign father had built a new home near the border and also has to flee to camp. อยู่ที่นี่กี่วันแล้วคะ7 วันแล้วค่ะมาตั้งแต่วันแรกเลยค่ะกลับไปนี่ก็คือต้องเริ่มทำงานเลยค่ะต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะค่ะเริ่มใหม่เพราะจุดที่ว่าอยู่ที่หมู่บ้านของเราซับยังไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรเสียหายค่ะจุดที่เสียหายคืออยู่หมู่บ้านข้างเคียงค่ะประมาณ600 กว่าคนค่ะมาอยู่นี่หมดเลยมาอยู่นี่หมดเหลือแต่เฉพาะส่วนผู้ชายที่ว่าแข็งแรงค่ะคือจะเป็นเขาเรียกว่าชรบเช่นดูแลรักษาทรัพย์สินค่ะในหมู่บ้านต้องมีกับพวกผู้นำค่ะกับพวกผู้ใหญ่ผู้ช่วยแล้วก็อบตค่ะตอนนี้เหลือประมาณเท่าไหร่ครับผู้ชายที่อยู่ประมาณ20 กว่าคนค่ะค่ะเวลาได้ยินเสียงปืนก็วิ่งลงท่อพอเสียงปืนเงียบก็จะมาเดินตรวจสอบดูตามบ้านแต่ละหลังค่ะ Despite all the hardships, there are still generous people that keep coming to the refugee camp to give out all the necessities, candies or diapers or underwears to all these villagers, whatever they need. They still keep continuing to come here pretty much every day. Fortunately, these villagers are well fed and have shelter over their heads. But what they really want is for things to return to normal. They have farms and pets to take care of, as those farms are their only source of income. Many of the villagers from this area farm rice for a living. Northeast Thailand usually farms a single crop field. Hence, April and early May is the time to sow the rice seed, according to the villagers. As a result, if the border tension continues, the villagers would not be able to plant the seed in the appropriate time, which means they could potentially lose a whole year worth of the crop, leaving them without an income as well as without food. นี่มันจะได้หวานข้าวไม่ดีถ้ามันเป็นอย่างนี้ถ้าไม่ได้หวานข้าวก็คือปีนึงเพราะว่าทางนี้ทำแต่ละปีก็ถึงปีหน้าเลยย้ายตั้งปีเลยเนี่ยทีนี้ถ้าใครขายข้าวหมดทีนี้ก็หมดแน่ๆคือแต่สุรินทร์เนี่ยเป็นถิ่นที่ปลูกข้าวมะลิแต่ทางนี้เขาไม่โดนจะกินอยู่แต่ทางชายแดนก็ข้าวมะลิเยอะนะปลูกข้าวเยอะทำสวนน้อยทำนาอยู่ที่จะนับปีมันก็ทำได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้สมที่ปีหนึ่งทำครั้งเดียวถ้าพ้นพฤษภาไปแล้วมันหมดหน้ามันAside from rice farming, silk weaving is another significant source of income for people living in Surin. One such silk weaving factory has been severely damaged by an attack, forcing 20 workers to lose their jobs and livelihood. On top of that, the individuals that weave silk for a living also feel the chain reaction from the factory being damaged, as they used to get their thread from this very factory. On the larger scale, Surin produces thread for 3 other provinces, including Buriram, Nakhon Ratchasima, andศรีสะเกษ according to Sangwon Sangsiri, manager of the silk factory. Looking back into the history, there was certainly some similar incident happened. Some of the villagers have lived through the Khmer Rouge regime. All have said that they have never seen anything like this since then. Even so,
This border violence is much worse than that during the Khmer Rouge regime. Sure, the Khmer Rouge soldiers intruded their villages and stole food and things, but at least they did not drop artillery shells on these innocent villagers. To these locals, that is a huge difference. นับไม่เห็นหนูตั้ง50 ปีหนู50 กว่าปีได้ในอยู่มาเคยมีเหตุการณ์อะไรอย่างนี้เกิดขึ้นมาไม่เคยเลยครับไม่เคยเลยสงบมาโดยตลอดทำไมคอมมิวนิสต์บอกใช่คอมมิวนิสต์มีไหมมีแต่ก่อนมีแล้วเขาเข้ามาทำอะไรบ้างเขาไม่ได้ทำเราหนีไปบ้านพ้นแล้วก็แล้วไปแต่เขาไม่มายิงมาปล้นมาอะไรอย่างนี้ไม่เคยปล้นดอกโอ้เรื่องอยากไปจนหนูคิดถึงไรถึงนาถึงชวนนี่อยู่ดีสบายดีก็ยังอยากกลับบ้านก็คิดถึงอะไรชวนเรื่องไรนาทุกอย่างเลยจ้ะนี่มาเนี่ยที่จะเสื้อกับกางเกงมาตัวมวนมาเลยก็ได้มาอยู่ครั้งนี้ก็สบายดีแล้วหนูได้กินได้อยากไม่อดไม่อยากเลยเนาะอยากได้เสื้อผ้าเขาก็ให้ลุงได้ห่มทุกคนเลยเนาะครับทำนาเหมือนเดิมทำนาเหมือนเดิมทำสวนเหมือนเดิมลูกหลานเขาไปทำงานหมดเขามาเยี่ยมบ้างยังตั้งแต่มาอยู่ศูนย์เนี่ยไม่เลยมีแต่เขาโทรศัพท์มาถามไม่กล้ามาเนาะเขาไม่กล้ามาครับไปอยู่พัทยาโน่นค่ะอยากให้สถานการณ์ตอนนี้ให้สงบให้เร็วที่สุดค่ะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเราก็เป็นห่วงพวกทหารที่อยู่แนวหน้านะคะครับไม่คนก็ตกแดดก็ออกค่ะแล้วก็คิดว่าคงลำบากค่ะค่ะอยากให้รัฐบาลเข้าไปดูแลในส่วนนี้ด้วยค่ะคืออยากให้รัฐบาลเข้าไปเจรจาค่ะให้บ้านเมืองจะได้สงบสุขลง Despite the fact that most of the villagers want to return home, there are some that still fear this conflict may not end easily or even soon. เพราะว่าถ้าเขาได้เขาบริหารประสาทตะควายประสาทตะเมินเขาจะยุติแต่ไม่เชื่อมันหรอกถ้าได้แค่นี้มันก็จะเอาไม่ถ้าพูดถึงว่าถ้ามันมีสัจจะพูดแล้วว่าได้แค่นี้จะหยุดมันก็พอแต่เสียให้มันนะแต่นี่มันไม่หยุดเชื่อไอ้ข่าวเขาบอกว่าทหารเขาบอกว่าเขาโทรมาเขาจะเอาตั้งแต่เขาวิหารถึงกันคนไทยเขาต้องSurin is typically just another peaceful rural city known for its elephants. The majority of these people are farmers. For many, their lives are simple, desiring very little to sustain themselves, a very different existence from that of the more urban areas. They just want to get by, live sufficiency, and most importantly, have a peaceful livelihood. Vichitra Dungdi, ASEAN Newsroom.